A kolektá basta shushi for di kaya djadumingu último durante e World Clean Up Day. Rònt mundu tabata tin diferente akshon pa limpia kaminda ta shushi i na Boneiru tambe. Un kantidat di 250 persona di diferente gremio a mèldu nan mes boluntariamente pa duna un man pa asina limpia Boneiru. Ta tin koperashon di empleadonan di kompanianan manera Best Brands, Rocargo, Ennia i Bonfisio. Pero tambe di otro organisashonnan manera Sea Turtles, Tinapa, Fundashon Mariadal i e muchanan di Fundashon Kas Boneiru a bin duna un man. En total a rekohé 5100 kilo di shushi ku tabata bentá banda di kaya na diferente sitio rònt Boneiru. En prinsipal tabata bòter di diferente markanan di serbes i e bòternan di plèstik di limonada ku mester a kue banda di kaya i den mondi. E shushinan ku a keda kolektá a bai na e Plasa Medio Ambiente di Selibon pa asina ei deshasí di nan na un manera responsabel. Tur esnan ku a partisipá a haña un button komo danki.